wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mchukue hiyo kadi, alafu mwaka ujao Ruto apigwe risasi moja kwa debe. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya. Ndongoi sya ũlei kwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano ĩlembetanĩ ya Ũkamba. We are targeting to register 8,650. Target yetu hapa Kitui ni 60,000. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula. Vava no Wiper kuma nthĩ mpaka va mũsumbĩ, tũnenge Kalonzo asikalĩ make. Ngavana Wavinya Ndeti kũthuthya Akamba kũkwatana na kũkwata mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa ũsumbĩ. Daktari Oburu Odinga ndiyo kiongozi wetu na heshima ni lazima idumu katika chama. Na ngavana wa Mombasa kwenda ndongoi sya Linda Mwananchi kũnenga Oburu Odinga ndaĩa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya kwa ĩvinda yĩasa mbaĩ ya Mũkamba maũnyuvaninĩ mavĩtũku ĩthĩĩtwe ĩiwetwa ta yĩna kula nini, na yu IEBC nĩyambĩĩisye ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩũkũlya we wĩona vaĩle kwĩkwa ata nĩ kana Akamba meyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula? Wĩona vaĩlĩte kwĩkwa ata nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yĩyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula? Tũnengelelye woni waku kwĩsĩla 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla woni waku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe na tũyambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ nĩmambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na vala mathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kula kwa wingĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka tũendete. Atongoi aa nthĩnĩ wa ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Makueni nĩmathingĩlĩla kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto na kwovosya nthĩ ya Kenya ĩla maweta ta yĩendeeye naĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Ndambũka ya atongoi ma ngalĩko ĩla yambĩĩsye mũsyĩnĩ wa Tawa, kwĩsĩla Mbumbunĩ, Mũkũyũnĩ, Kĩlala na kũkũnĩa nzũma nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote yũka kavindanĩ kala nzama ya IEBC yambĩĩsya rasmi ĩseso ya ũandĩkĩthya wa wanda wa akũni membe ma kula kĩsio kĩa kyethĩwa kĩ kĩmwe kya ĩlembeta ya Ũkamba na mũno amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4, kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Nao Kambaitũ nĩmwĩsũve, nĩmwĩthĩe mũkwenda twĩnũkye kĩvĩla, nĩtwose ikura. Na andũ meana me tayari kwosa ikura isu? Nũndũ twenũkya kĩvĩla kyenũka, hii mchezo, hata Ruto hajui Mbooni, nadhani. Hajui. Yu nĩw'a nĩany'a vinya katũmĩa ĩthanga. Mwĩsĩ katũmĩa ĩthanga? Kyathĩ kĩvikie kaa kĩinavika? Ala kwasya kyathĩ kĩvikie kw'oko ĩũlũ. Ĩla ĩngĩ namwĩa nyamũ yaathawa yakyamana. Nĩkyamanĩte kana ndĩkyamanĩte? Yu twĩmĩatha mũkuthũ. Tafadhali tuchukue kadi, tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Kũvikĩa ũsakũaninĩ mũvĩtu, ĩlembeta Ũkamba yaĩ na maini va akũni ma kula milioni 1.7, vala ĩlembeta yĩthĩĩtwe ĩithuthw'a kũvikya akũni ma kula maini va milioni 4 kĩeleelonĩ kya kũmũvetanga President William Ruto ũsakũaninĩ twathi ta President wa nthĩ ya Kenya. Huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge, Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau, si madharau? Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie chama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie. Mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaloku, muwapatie red card. Mutula, gavana, mimi sasa nakuambia namna hii. Kwanza, in the next few days, kama kuna watu hawana vitambulisho, kwanza wachukue vitambulisho. Wewe na gavana Wavinya, gavana Malombe, hakikisheni that you go round in a very special way. Watu wanachukua card ya kipande, kitambulisho, na kuchukua kura. Wameanza hiyo maneno sasa, kuchukua kura. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte, ĩlembeta ya Ũkamba ĩla ĩthĩĩtwe ngalĩkonĩ ya ũlii kwa vakuvĩ myaka 15 yĩthĩwa na nyanya maimbya kwinanĩ mwalĩ wa one term kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, vala atongoi aa ma ngalĩko ya ũlii mekwatĩte malembeta angĩ ma kula ta Western, Nyanza na Nairobi kũseũvya silikalĩ wa imbya, kumana na kĩla methĩĩtwe maiweta silikalĩ wa President William Ruto nũvalũkĩte mũvĩanĩ wa ũiiti, kĩsomo na kũema kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kwa Akenya. Sasa ameanza kupora mali ya umma yote, sababu amejua baada ya hii term anaenda wapi? Nyumbani. Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, mkaleta system ika cost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kauntinĩ ya Kitui ĩvanĩĩe kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula 60,000 nthĩnĩ wa ĩseso ya mĩthenya 30 ya kũandĩkĩthya akũni ma kula kwa wingĩ, ĩla yambĩĩa ũmũnthĩ Kenya yonthe. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ovisaa mũnene mũũngamĩi nzamanĩ ya IEBC kauntinĩ ya Kitui, Macharia Gichichi, vala aineena waweta kana kũvikĩĩa ũmũnthĩ nĩmaandĩkĩthĩtye ene nthĩ 10,000 ta akũni ma kula kuma ĩla ũandĩkĩthya wa kula wambĩĩe mwakanĩ mũthelu. Aiweta kana thĩna mũnene nĩ kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ kauntinĩ mate na ivandĩ, aimenda kwosa ivandĩ na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura. Hosea Kimanzi ena ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Macharia, na ũla nĩwe ovisaa mũnene wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, nĩwasya kana nthĩnĩ wa ĩlungu ĩĩ ya mĩthenya 30 ya kũandĩkĩthya ũtalo mũnene wa akũni ma kura, nzama ĩĩ kauntinĩ ya Kitui ĩna mũvango wa kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura 60,000, aikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya. Kwa hii msimu wa siku 30, target yetu hapa Kitui County ni 60,000. Hao ndio kwa siku 30 tunataka tuwaongeze kwa register yetu. Na niseme, tumekuwa tukifanya hii zoezi kwa maofisi yetu ya IEBC, na hapa Kitui County tumeandikisha watu moja mwingine 10,000. Na kwa vile tumefanya ukilinganisha na taifa mzima, Kitui tumejaribu, sababu tumeshikilia namba 4. Kavindanĩ kau, Macharia aiweta kana kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ mate na ivandĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui nĩ thĩna mũnene ũetete ũtalo mũnini wa ene nthĩ ala makwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, aimenda ene nthĩ aa kwosa ivandĩ na ĩtina kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura. Changamoto ile tumepata Ni tukienda kule watu wengi bado hawajachukua kitambulisho. Sababu kitambulisho ndio lazima ndio upate, uweze kuchukua kura. Kwa hivyo naulizia wale ambao hawajapata kitambulisho, watembelee hizo idara ile ya kujiandikisha ndio mtu apate kitambulisho, aipate, alafu akuje kwa tume ya uchaguzi achukue kura. Nake Stephen Kimongo, na ũla nĩ ovisaa mũnene wa nzama ĩĩ ya IEBC kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, aiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũandĩkĩthya ũtalo mũnene wa akũni ma kura, aikũlya ene nthĩ na ene kĩanda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na nzama ĩĩ ya ũnyuvani nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Wa kĩsio kitũ kya Mwingĩ, onthe Aisilamu, Akristo, ashikadau onthe ala mekw'o, ona machifu, ma assistant chief, twenda ũmũkũlye nĩ kenda andũ meyumĩlye, nĩ kenda tũkwatĩanĩe ũndũ wa kũandĩkĩthya akũni ma kura. Ni zoezi la umma. Sisi zote tushikane na tuhubiri hii injili ya kuchukua kura. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩ maũvoonĩ makonetye asu nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yavingũa ĩseso ya mĩthenya 30 kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula. Ovisaa mũnene nzamanĩ ĩno ũvonge wa Matũngũlũ Sahara Ibrahim nĩwaweta kana mavanĩĩe kũandĩkĩthya akũni ma kula mbee wa 8,000 kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ, vala kĩla wodi ĩkwĩthĩwa na isese itatũ sya kũandĩkĩthya akũni ma kula. Sahara aweta ĩseso yĩĩ yĩ kĩeleelonĩ kya kũvikĩa ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ, na nzama ĩno nĩyũmbanĩtye vyũ kũandĩkĩthya ene nthĩ vate ũvĩngĩĩsĩku. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya. Sahara aweta nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ nzama ya IEBC ĩvanĩĩe kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura ũtalo wa 8,000 kwambata, kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ĩseso ĩthelu ũtalo wa ene nthĩ ĩtheo wa 2,000 meyumĩlye kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ũla wĩ ũtalo mũnini mbee wa kĩla mavanĩĩe kũandĩkĩthya ta akũni ma kura. So we are targeting to register 8,650 voters within these 30 days of ECVR for Matungulu constituency. The previously registration that was going on at the office, we had a target of 2,163. We only managed to register 1,261 as at yesterday, and we transferred 93. So we know that that is a bit low as per our expectation. Nthĩnĩ wa wodi itano sya Matũngũlũ aendeea na ongela kana kĩla wodi ĩna isese itatũ sya kũandĩkĩthya akũni ma kura, aimakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũtũmĩa ĩvuso isionĩ sya ndũanĩ kwĩyandĩkĩthya kwĩthwa aingĩ mataavika maovisinĩ ala me nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. We have started the ECVR exercise this morning successfully. We have deployed all the machines that are set for the wards. We have three kits in every ward. Considering the excuses that the people, the voters are giving, like some wards are very far from the office, like Cheleni and Matungulu North, now that we have gone to the ground, to all the wards, we expect and we passionately appeal to the people that we take advantage of this period, because after the 30 days, again, the registration will only continue at the office. James Muvi na ũla wavulana na amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ, na akĩweta kana amũika mena ĩvuso ĩseo ya kũvĩndũa ũtongoi na kũete maũndũ ma maendeeo isionĩ syoo. Every vote counts. Every vote counts. Na kura yako inaweza badilisha mambo. Usiseme, "Mimi hapana, sitapiga kura, natafutia mtu kazi." Hapana, usipopiga kura, ujue umepea watu nafasi kuchagua ule kiongozi mbaya. Saa hii Gen Z wanataka nafasi za kazi. Na tukiwa na Gen Z wengi kwa mbunge, mambo ya Gen Z itasikizwa. Mambo ya Gen Z itaweza kupelekwa na mbele na uone makazi imepatikana. Kwa hivyo naomba wana Gen Z tutokee kwa wingi, tupige kura. Hauwezi badilisha kura na kutembea kwa street. Hauwezi badilisha uongozi na maandamano. Kwa hivyo naomba tujitokeze kwa wingi hii wiki yote na the other coming week. Tufurike hapa tuweze kujiandikisha, kila mtu akuwe na kadi, tuweze kuwa na uongozi ule tunaohitaji. Ethĩwa mũika nĩmaendeea na yumĩlya kwa ũtalo mũnene kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, veoneka kana namba ya ũtalo wa kura vaa Kenya na isionĩ mbingĩ yĩ vo Ũkamba nĩkũendeea kwongeleka na kũkĩĩa kana nĩmasakũa atongoi ala mekwenda nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa nzikaĩo syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aineena ndambũkanĩ ya atongoi ma ngalĩko ya ũlii kaũntĩnĩ ya Makueni, Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau kyama kya Wiper na kũsakũa ndongoi syonthe kuma kyamanĩ kĩĩ nĩ kana kĩthĩwe na vinya na wasya. Susan Kavili ena maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya mbaĩ ya Mũkamba yũngame ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Ĩngĩ aikũlya Akamba masakũe atongoi ma Wiper kuma kĩvĩla kya MCA kwambata. Ithyĩ twĩ ma Kalonzo kana tũi ma Kalonzo? Nĩmweew'a maikwenda safari ya Mburukenge? Nĩmweew'a kũikwendeka safari ya kyaũ? Mburukenge vava no Wiper kuma nthĩ mpaka va mũsumbĩ. Nĩtakwatĩanĩa? Tũnenge Kalonzo asikalĩ make ma athi national government na kũ county ati asikalĩ make. Vai kĩndũ kĩ aivu ta andũ kuma nza mayũka ũtũtavya ĩ, ĩndĩ inyw'ĩ mũilyĩ ata? Nĩmũmbelewa? Nĩtwĩvanga. Nĩtwĩvanga. Nĩtũmwony'a tũvanga, tũmakĩva. Nĩmwĩw'aa ala mangelani ũndũ masya, no kĩkũta kyaũ? No kĩkũta andũ ma kyaũ? Aineenea ndambũkanĩ ya ngalĩko ya ngwatanĩo ya ũlii kũya kaũntĩnĩ ya Makueni, Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwenda atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa na ũũmwe, aiweta kana nĩmo wĩkwatyo wa Akenya. Ndugu zangu, the principals yangu mimi ni kuwaombea na kuwaambia Wakenya wanawaangalia. Nyinyi wote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima mkae pamoja ndio muweze kukomboa hii Kenya, na hakuna mmoja wenu atatoka. Yule atatoka, vile Matiang'i ametuambia, na sisi tutaambia wananchi vile watafanya huyo. Kwa hivyo na nyinyi lazima mkae pamoja, si ni sawa? Nĩtũmavoya mekale ĩmwe. Mkae pamoja. These Kenyans are looking up to you. Kenyans are looking up to you. Hawana hope ingine. Hope ya Wakenya ni nyinyi. Kwa hivyo muwashike, tutembee na nyinyi pamoja. Kavindanĩ kau, ngavana ũũ wa Masakũ nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩyũmbanĩtye kwosa kula kwa wingĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana Kalonzo nĩwasumbĩka mwakanĩ wa 2027. Sisi kama Wakamba tutachukua kura. Nĩtwosa kura kana tũyosa? Tuko kadi. Tuko kadi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Na ĩndĩ ũthuthyo nĩwaumw'a nthĩnĩ wa maũvoo asu, Akamba meyĩandĩkĩthye. We wona nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa mbaĩ ya Mũkamba yĩyĩandĩkĩthye kwa wingĩ? Endeea na ũtũnengeleelya woni waku. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũweta nĩvatonyeka mĩĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩivukũwa kũya Kericho na isionĩ ingĩ ĩkethĩwa yĩ ya ala makwie maandamanonĩ ĩtina wa President Ruto kumya mwamũlo andũ maathwe. Nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi aa ĩla matwaĩĩsya Mbooni, kaũntĩ ya Makueni, mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa syĩko sya ũaani ũũ na kwenda ũkunĩkĩli wĩkwe nĩ kana Akenya mamanye ũw'o ĩũlũ wa umo wa ikw'ũ isu. Titus Makau ena maũvoo. Nĩ ndambũka ĩla yatwaĩwe kĩlio mbungenĩ kya Mbooni masokonĩ ma Tawa, Mbumbunĩ na Kĩkĩma, na vala atongoi aa methĩwa maithokw'a na moko elĩ. Aineena na ene nthĩ, Kalonzo nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe kũkonia mĩĩ ĩla yĩthĩtwe ĩivukũwa kũũya Kericho, na vala waweta nĩvatonyeka mĩĩ ĩĩ ĩkethĩwa yĩ ya amwe ma ene nthĩ ala mooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano, aimenda ene nthĩ meyĩĩvanĩsye ĩlevenĩ. Juzi, miili imepatikana ya vijana, na sisi tunahisi kwamba hawa ni wale vijana Gen Z waliouawa kiovyo ovyo na serikali ya Ruto, na wakaenda wanazimwa, wengine watatolewa sijui Migori, sijui wengine Nyamira, wanaenda, miili inapatikana mass grave upande wa Kericho. Tunataka kama Wakenya tujue ukweli wa mambo haya. Ikiwa ni wale vijana waliuawa kiholela kwa Ruto kusema vijana wapigwe risasi miguu, tunataka tujue. Kijana mmoja mwanzilishi Masai kutoka Kamuthanga hapa Machakos County, alikuwa wa kwanza, alipigwa risasi miguu akafa. Kwa hivyo wangapi wanataka tukemee mambo ya uuaji wa vijana wa Kenya? Na ndio mimi narudia, William Ruto alisema mpigwe risasi kwa miguu. Sasa kuanzia leo, vijana wajitokeze, wenyewe wamesema tuko kadi, wachukue hiyo kura, ndio waje wapige William Ruto risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlya, we wĩona vaĩlĩte kwĩkwa ata nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yĩyumĩlye kwa wingĩ na kwĩyĩandĩkĩthya kula ĩtina wa kwĩtha yĩthĩĩtwe ĩyĩwa kana yĩthĩawa na kula nini? 23915, nona mũndũ kwasya nĩ mũkungi kuma Mwingĩ, kĩla mũndũ wĩna kĩvandĩ nose kura, na ala mena myaka 18 mausũsye ivandĩ na makwosa kula twaalyũle silikalĩ. Ũngĩ akasya, ũla ũtena kula ose mĩtũkĩ vamwe na ivandĩ, Kalonzo atw'ĩke mũsumaa. Ũngĩ akasya, Kamba twathũkũmwa nesa tũkakũna kura, thĩna twĩthũkũmawa nĩ, tũithũkũmawa, okay, asya, Kamba twathũkũmwa nesa tũkakũna kura, thĩna tũthũkũmawa naĩ nĩ captain wa Ikanga Volleyball, Laban Musyoka. Na ũngĩ akasya, nũseo IEBC moke mbaka ndũanĩ na maimasomethya vata wa kwosa kura, akasya niko kadi. Nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kelũngũ, Kalongo Peter Mboya. We naku wĩasya ata? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete tũendeeye na Vilingi wa Maũvoo. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩna ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa Kwĩthĩwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB-TA, CPA, ATD, na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda, kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. No kwĩthĩa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o ta kũthĩnw'a nĩ maimũ, woi, mathabaũ ma kĩ-mũsyĩ, kana ũkethĩwa wĩ o na makoani, maũwau makũatĩĩe, kwĩthĩwa ũimenwa nĩ andũ mana, kana kwĩthĩwa wĩa waku wĩ na mathĩna. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, ũla wĩ kĩsionĩ kya 240 Katolonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, e na ũsũngĩo wa mathĩna aa monthe. Pastor Daniel John nĩwĩthĩawa na maũthaithi kĩvathũkany'o kyumwanĩ, vala Wakatatũ wĩthĩawa na ũthaithi wa ĩmwe kwa ĩmwe, Wakana akethĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kũkethĩwa na ũthaithi wa kĩokonĩ, na kwambĩĩa saa 8 ayĩthĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo. O ĩngĩ, kwatĩanĩa nake Pastor Daniel John kĩla Wakana kwambĩĩa saa 1:30 kũvika saa 2 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV. Kwa ũvoo mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, kana ũmwandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0734745909. Pastor Daniel John e na ũsũngĩo wa mathĩna maku. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya Linda Mwananchi kumanwa na kũmwĩkĩsya ndeto sya numano mũtongoi wa kyama kĩu, Oburu Odinga, aiweta kana namba nene ya atongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM nĩmetĩkĩlanĩte na ũtongoi wa Oburu, ũtwi ũla ũkũweta kana nĩ wa aingĩ na nĩwaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Nassir yu nĩwamwenda mũandĩki mũnene Edwin Sifuna kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu ethĩwa nũkwenda kuma kyamanĩ, na vala ĩngĩ wooneka aitetea vanene atongoi ma ODM kuma ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ kwa kumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika, kũthĩnĩkĩa mathĩna ma itheka na kũmatetea Akenya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Angelina Mose ena maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Jomvu, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi ma Linda Mwananchi wa kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mũtongoi wa ODM, Oburu Odinga. Sasa tuko na ndugu zetu wengine ambao kwamba wameona ya kuwa kwa sababu wao hawako katika nafasi, wanaweza kutukana Daktari Oburu Odinga. Mimi nawaambia, heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Kama sisi wengi tumekubaliana ya kuwa Daktari Oburu Odinga ndiye kiongozi wetu, wewe ambaye kwamba ni mchache, ikiwa humtaki Daktari Oburu Odinga, tunakuheshimu maoni yako, lakini nenda kando, wacha sisi wana ODM tuweze kuendelea na safari yetu. Nassir nũkũweta kana atongoi aa mayĩ na agenda ya kũmateea ene nthĩ, aweta kana mena ũthasyo wa kuma kyamanĩ kya ODM ethĩwa ti eanĩe nĩ ũthũkũmi wa Oburu Odinga. Tunajua wazi ya kuwa chama ambacho kwamba mko nacho ni gani, na karibuni itadhihirika. Wako na chama yao ambao kwamba wameform tayari. Sisi tunawaambia, kama hawana sera, kama hawana sera, wajaribu kuuza sura. Unajua kuna wengine, President juzi aliwaambia wafanye mazoezi na wale vyakula kidogo vya rotuba, wameinuka na wakasema ati rais anawatukana. Sasa jameni, kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kavindanĩ kau, Nassir nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi aa ma Linda Mwananchi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana atongoi ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based mayĩthĩĩtwe maisukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Na mimi nimesikia ya kuwa wanajaribu kuongea ongea katika mambo ambayo kwamba tunawaambia yale tushayafanya hapa katika Jomvu, title deed ambazo kwamba zilikuwa zimekaa tangu wakati wa ukoloni, title deed tumekuja tukazitoa hapa juzi. Hapa hapa Jomvu, watu wa Owino Uhuru, title deed naja kuwapatia title deed zenu baada ya kufanyiwa mambo ya adjudication. Kila mmoja awe na title deed yake katika maeneo hii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩsa kwĩthĩwa na kĩkalo na mũndũ w'onthe kana contractor ũkwĩtw'ĩkĩthya ta wathũkũmie na silikalĩ ĩno atathũkũmĩte. Ũumbũlwa nĩ mũandĩki wa silikalĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, ũla o ta ũu waelesya kana silikalĩ yĩ na mũvango mwĩanĩu wa kũĩva makontrakta maw'o ala mathũkũmie mawĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ĩno. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mũandĩki ũũ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, nĩwathesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩendee na kũĩva thiĩ ila ĩtaĩtwe nĩ macontractors kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na maatĩĩe mĩao. Milioni 846 nikwĩkĩwa budget, nĩsyĩkĩtwe budget estimates-inĩ sya mwaka wa 2026-2027, na balance ĩla ĩkwĩtha yatiala mbesanĩ isu ya milioni 572 nĩũprocessiwa ta fast charge mwakanĩ wa 2026-2027, nĩ kenda ĩndĩ wĩthĩe vai pending bill o na ĩmwe ĩnatiwa. Kĩtumi nũndũ mwelekelo wa ngavana witũ nĩ kana ndaĩlĩte kwĩtha na pending bill, na nũkwenda atate ũndũ ũtonya nĩ kenda wĩthĩe pending bill yonthe yĩ out there, yonthe nĩwakĩlĩa ĩla ĩaraisĩie mwakanĩ ĩvindanĩ yĩĩ. Suppliers na contractors maitũ nĩtwĩsĩ wĩa woo katika ũthũkũminĩ wa andũ ma Masakũ. Tũtena supplier na macontractor, ve vinya kũweta ũtũmĩki wa silikalĩ andũnĩ ma Masakũ. Pending bills ti thĩna wa silikalĩ ĩmwe. Kĩla silikalĩ, silikalĩ syonthe, wasisya nesa Kenya nĩma, silikalĩ syonthe syona pending bills. Kwoou yĩeke kwoneka ta thĩna wĩ Masakũ yĩ yoka. Kya vata nĩ kana silikalĩ ĩmanye ve pending bill, na ĩ pending bill ĩikaptyewa mavukunĩ mayo ma mbesa, na ĩimanthĩwa nzĩa sya ũndũ ĩkũkĩlĩwa. Ũu nĩw'o silikalĩ ĩthũkũmaa, na kuma tene silikalĩ ithũkũmaa oou. Ũndũ wĩ vo nĩwathingĩla kana silikalĩ ndĩsa ũkwatĩanĩa na andũ ala mekwĩtw'ĩkĩthya macontractors. Ndaweta kana kwĩanana na mĩao ĩla yĩũngamĩe ũnengani wa contractors na kũĩvwa, vainenganĩtwe ũthei wa kũkwatĩanĩa na andũ mataathũkũmana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ve andũ ana mekwenda, matatonya na tũtatonya kũma identify na project. Ũkethĩa mũndũ no twasye ũũ akũnie project ĩno kana ũũ ekie ũna. Lakini yu ĩla mũndũ welikya project-inĩ ya atw'ĩke nĩ tawe wathũkũmie, nake twasisya mavukunĩ maitũ, tũikũmwona, tũitonya kũ-engage nake directly. Nũndũ ve kĩndũ kĩtawa privity of contract. A contract yĩ parties ilĩ. Anybody else outside that contract nĩ a stranger to the contract. A stranger to the contract ndatonya kũka oke ũnegotiate a contract. Kwoou ta silikalĩ, wĩto witũ nũmwe kwa contractor kana supplier wĩ out there, ũkwĩw'a ena thĩna wĩ vandũ, oke twĩkale nake na tũineenany'a nake, nũndũ ũla twĩsĩ e mavukunĩ, tũi na ũndũ ũngĩ eka kũneenany'a nake na tũimantha ũlũngalu wa ũndũ ĩkoani yĩkũĩvĩka. Ĩndĩ kĩla tũtekwĩka nĩ kũengage mũndũ outside contract, nũndũ o naitũ ta silikalĩ twĩ ove nĩ mĩao. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa ovisinĩ wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũnĩ wĩ mũthenya wa mũthya wa nzama sya ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko mbungenĩ ya Senate kũnengane livoti mbungenĩ ĩsu. Magavana 26 nĩmaleete vyũ kũvika mbee wa nzama ĩsu ya CPAC. O na kũtw'ĩka nzama ĩno nĩnakũlĩtye Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja kya vinya nzamanĩ ĩno, Kanja ndaneka ũu, kĩndũ kĩla kyalasimĩthya nzama ĩno kũmũthokya avike mbee wayo kũelesya nĩkĩ ũtanamwĩkĩa mbĩnĩ Sakaja, o na ĩtina wa kwĩthĩwa eevĩtie kana akamaetae magavana ala mavũthĩĩsya kũvika syĩkalonĩ sya nzama ĩno. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Magavana 30 nĩmaleete kũelesya umĩlu wa ũndũ matũmĩĩte ilovia sya kaũnti ila matongoesye. Kĩĩ kyaumbũka kĩkalonĩ kya nzama ya mbunge ya Seneti ya kwĩka ũkunĩkĩli ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, nzama ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Homa Bay Moses Kajwang'. Maseneta maitelemya kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũmavata magavana ala meũlea ũnengane livoti ũndũ mathũkũmĩthĩtye ilovia kaũntinĩ syoo. Accountability is individual, because if you are given budget you don't account for, then Why would Senate actually process allocation of revenue? It's not right. And Kenyans are really suffering. Something has to be done. What they are committing is economic genocide, and we cannot allow them to continue committing economic genocide. These resources belongs to all of us. Chair, there is a motion that we had proposed on the stoppage of funds to some of these entities, and I want to believe that these 30 counties who have failed to appear, when you move that motion of stoppage funds to counties, these counties must be prioritized, because we cannot give you money, then you fail to account. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Moses Kajwang' nĩwawetaa kana kwa ĩla ya kelĩ nĩmekũmũthokya Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũelesya nĩkĩ kĩtumi ũtanemekĩa mbĩnĩ magavana kuma kaũndĩnĩ ya Samburu na Ilovi, ona kũtw'ĩka nĩwathanie kũmalasimĩthya magavana aa kũvika mbee wa nzama ĩsu. Nairobi, Governor Samburu, the Inspector General of Police had been requested by the Senate to produce them. The Inspector General of Police has failed to do so, despite making an assurance before this committee that all he needs is date, time, and place. We have resolved that we'll invite the Inspector General of Police to explain why he has been unable to effect the resolution of the House, and also for us to deliberate on how to ensure that in future, when we give such directions, they are not directions that are in vain. Maseneta aa nĩmawetaa kana magavana mai ĩũlũ wa mĩao, na nĩ wĩa wa inspector mũnene wa volisi kũthũkũma wĩa wake ũndũ weevĩtie kwĩka yĩla wathũngũlũlawa mbungenĩ ĩsu ya Senate ailika mwanyanĩ wake ta inspector wa volisi. The Inspector General of Police was vetted by a committee of both houses, and so he is still accountable to the people, he is still accountable to Parliament. And so we hope that he's going to take seriously directions and resolutions coming from the Senate. So, Chair, the non-presentation of arrest of the two governors, the governor of Samburu and governor of Nairobi, is very unfortunate, unless the IG is telling this country governors are above the law, the two governors. If he can come and tell us Governor Sakaja and Governor Lelelit are above the law, then we allow the people, then it will be a mockery. And Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na ĩndĩ maovisa ma volisi Ilovi measya no manaendeea na ũmanthana na Gavana Sakaja ndekwonekana. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye we wona nĩ kyaũ mbaĩ ya Mũkamba ĩtonya kwĩka nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmeyumĩlya kwa wingĩ na meyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula. Na ĩndĩ nĩkunĩkĩla o ũtũmani ũmwe, nona mũndũ kwasya IEBC nĩmaĩle kũete senda sya kũandĩkĩthya ene nthĩ kũu isionĩ sya ndũanĩ kwa wingĩ. Akasya, "Mimi ndio Sifuna." Akasya, "Niko kadi, nileni kuma Masii Mũsinĩ." Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, o ũndũ ũmwe na ũtũnengeleelya mawoni maku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Teresia Mwende atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkwendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Yana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo isionĩ imwe, matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩtundumo, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua nini masaanĩ ma kĩoko, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.